Page number 54 Ngazali Sabobya a new subtitle a new title Blessed is the plain love life Black so Mingala she double is that the plains got a people plain lab so a pekin the body is tu sa chong အတက်တိုင်းပြန်ရင် plain life is blessed ပေါ့အပြစ်ကင်းခြင်းဒီမင်္ဂလာတစ်ပါးပေါ့ daily ritual the Hawks shrine daily ritual ဆိုတော့နေ့စဉ် the ritual က the လေးပေါ့နေ့စဉ်နေ့တိုင်းလုပ်နေကြအလုပ်ပေါ့ဗျာ Hawks shrine ကအိမ်မှာရှိတဲ့ဖျားရှင်ပေါ့ဗျာ in every Buddhist household whether it is an ultra modern concrete and steel affair or bamboo and thatch house there is a special corner usually higher than the floor and raksa for the shrine in every Buddhist household ဆိုတော့ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေရဲ့အိမ်မှာ whether is this the ultra modern concrete and steel affair ultra modern ဆိုတော့ခေတ်လွန်ပြီးတော့ ultra modern ဆိုတော့ခေတ်လွန်ပြီးတော့ concrete ဟိုပေါ့ဘီလက်မြေတွေ steel affair တန်တွေနဲ့ဆောက်ထားတော့လဲ or bamboo and thatch house ဒါမှမဟုတ်ဆိုရင် bamboo ဝါးနဲ့ဆောက်ထားမယ်တက်ကလေးမိုးထားမယ်ဆိုရင်တော့ there is a special corner အဲ့ဒီဘလို့နေရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့အဲ့ဒီနေရာတွေမှာ there is a special corner အထူးပြုလုပ်ထားတဲ့အတောက်လေးတစ်တောက်ရှိပါတယ် usually higher than ဆိုတော့အများသောအားဖြင့်အဲ့ဒီနေရာလေးကမြင့်ပါတယ် the flowing reserve ကျန်တဲ့ the floor ဆိုတော့ကျန်မြင် reserve ဆိုတော့အရန်ထားတာ reserve ဆိုတော့အရန်ထားတယ် for the shrine ဆိုတော့ဖျားရှင်နေရာအတွက်အရန်ထားလို့ရှိပါတယ် depending on the west of the household the shrine will be dominated by simple picture of the Buddha's cat perhaps from the calendar or one or more image with offering or mixed by an average Buddhist at least once a day with the recitation of some devotional verses in Pali in Myanmar depending on the west of the household ဆိုတော့ depends on ဆိုတော့မူတည်ပြီးတော့ west of the household အိမ်ရဲ့စီးပွားရေးအခြေအနေချမ်းသာတဲ့မူပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ the shrine will be dominate ရဲ့မူရင်းတိတ်ကလွှမ်းမိုးတာပေါ့ဗျာဒီမှာတော့ dominate ကဖျားစင်ကိုပြုပြင်ထားတယ်ပြင်ဆင်ထားတယ်ပေါ့ဗျာ by the simple picture simple picture ဆိုတော့ရိုးရှင်းတဲ့တပုံလေးတပုံ of the Buddha ရဲ့ရုပ်ပွားတော်ဓာတ်ပုံလေးတပုံပေါ့cat perhaps အဲ့ဟာကဖြစ်လိုက်မယ် cat ဆိုတော့ဖြတ်ထားတယ် from the calendar ပြက်ကလေးကဖြတ်ထုတ်ထားတယ်ဓာတ်ပုံလေးပဲဖြစ်ဖြစ် or one or more image one or more ဆိုတော့တစ်ခုသို့မဟုတ်တစ်ခုထက်ပိုတဲ့ image ရုပ်ပွားတော်လေးရှိမယ် with offering or makes by everybody offering ဆိုတော့အလူပွဲတွေက make ဆိုပြုလုပ်ပါတယ် by average body တာမန်ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေကပြုလုပ်တယ် at least အနည်းဆုံးတော့ once တစ်ချိန်မှာ a day with the recitation အနည်းဆုံးတော့နေ့တစ်နေ့တာမှာ with the recitation of Saint devotional verses အနည်းဆုံးတော့ recitation ဆိုတာရွတ်ဆိုတဲ့ of က about ပေါ့ဗျာအကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ Saint devotional verses ကဘုရားရှိခိုးစာပေါ့ဩဃာတပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုရွတ်ဆိုတဲ့ in Pali နဲ့ and မြန်မာလိုလည်းရွတ်ဆိုကြပါတယ် that's about it recite daily at Hawks shrine that's က in this way ပေါ့ဒီနည်းအားဖြင့် about it recite ရွတ်ဆိုကြပါတယ် daily နေ့စဉ်နေ့တိုင်း at the Hawks shrine အင်္ဂါဘုရားရှင်မှာရွတ်ဆိုလေးရှိပါတယ် I take refuge in a Buddha ဘုရားကိုယုံကြည်ကိုယ်ွယ်စီကပ်ပါ၏ပေါ့ I take refuge in the Dhamma တရားဗုဒ္ဓရဲ့တရားတော်တွေကိုယုံကြည်ကိုယ်ွယ်စီကပ်ပါ၏ပေါ့ his teaching ပေါ့ I take refuge in the Sangha တန်ဃာတော်တွေကိုယုံကြည်ကိုယ်ွယ်စီကပ်ပါ၏ပေါ့တန်ဃာကို his order of the monk တန်ဃာအဖွဲ့အစည်းပေါ့ဗျာ or Theras ယဟန်ပေါ့ယဟန်တန်ဃာအဖွဲ့အစည်းပေါ့ a Buddhist does not worship the Buddha or that likeness of image of the stupa and doesn't pray in the accepted things of the world because the Buddha doesn't claim to be any other things of human beings, pure and simple, with no inspiration from external power. A Buddha ဘာသာဝင်တယောက်က doesn't worship ကပူဇော်တက်ကရပြုတယ်ပေါ့ဗျာ
what beauty, Paya what beauty, the Buddha go, oh, Buddha go, Jinuji, Buddha go, Puzota Capujim Hobo, the likeness or image, yeah, you body or super city domia Chirigo, Puzota Capujam Hobo, doesn't pray Yoda, Dimarot, or Payasa Yoda, and accepting things of the war, a day where she there, Sagalonli go, Lekamido, Ye Unidalem, Hopawu. Because part of this, the Buddha doesn't claim Buddha Myaswapia Kuranga claims you doesn't claim so, but pure bono, claim got Chinya bono, Dimajaro, pure abobia, Buddha Myaswapia Kuranga, but pure babu. To be any other things a human being, any other things a human being, so a child to retap bobido, pure and simple, dancing mare, Yoshi Yodavare, Yoshi Mare Suyo, sorry, Yoshi Mare Suyo, but pure babu, with the inspiration from external power, the Buddha spot, the Buddha Napian Sava, the Buddha dancing with the inspiration, say Atetan, low babu from the external power. Pimpa, Swan A, Bonaguri Nile, Buddha Myaswapiaga, say Ari, do they say Atetan Lao, low babu. If the Buddha is to be called a savior at all, is this only in the sense that he discovered the positive liberation or cessation of suffering? If a carry the Buddha is to be called a savior. Buddha Myaswapiago, getting Shinlu, call me at all, getting Shinlu, Loma call like me. Is this only the Kudeta Pudebono in the sinks David Shibare that he in the sinks David Shibare that he discovers your Buddha Myaswapiaga. The porto sharply porto cadabo, the positive liberation, the paxua, land jambo, to liberation, Lomiauchin, the positive liberation, so Lomiauchin lam jam, that sorry, Taniaga, Lomiaga, land jamigo, por sankere, or cessations to suffering, cessations or chonging jimobia, doka chongin, doka chojin, Tandiaga, Lomiauchin, Sida Yarigo, Bodaga, post sharply porto cadabo. အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကိုကျွန်တော်တို့က discover ဆိုပြီးတော့ခေါ်ကြတယ်ဗျတချို့တွေကြတော့လေ but is it only thought in individual own effort and endeavor that he can train to push but that be met is it only thoughtအတွေ့တစ်ခုတည်းသာဖြစ်ပါတယ် individual own effort the zone တည်း sorry တတိပုဂ္ဂလအနေနဲ့အားထုတ်ခြင်း effort က effort နဲ့ endeavor ကတူတူပဲမလို့ in can ပြီးရေးထားပါတယ် effort and endeavor Automuပြုလုပ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ် that he can train the past he can train the past ရောကိုကအဲ့ဒီလမ်းကြောင်းကို train ဆိုတာရှောင်လှမ်းနိုင်တယ်ပေါ့ဗျာ past ကလမ်းကြောင်းပေါ့အဲ့ဒီလမ်းကြောင်းကိုလိုက်ရောက်ကျွန်တော်တို့ကရှောင်လှမ်းခြင်းသာဖြစ်တယ် daily offering at the house of shrine and recite our bus the first step toward the push daily offerings နေ့စဉ်လူတန်းခြင်း at the house of shrine ဘုရားရှင်မှာနေ့စဉ်နေ့စဉ်ပတ်ကတ်တာစီမီကတ်တာပေါ့ဗျာအဲ့လိုလူတန်းချင်းက recitation ဆိုတာကိုဘုရားရှိခိုးခြင်းပေါ့ဘုရားစာရွတ်ဆိုခြင်းကဖြစ်ပါတယ် but the first step ဆိုတော့ only the first step ပေါ့ပထမဆုံးခြေလှမ်းဖြစ်ပါတယ် toward the push အဲ့ဒီဘုရားရှင်ရဲ့လမ်းကြောင်းကိုရှောက်လန်းဖို့အတွက်ပထမဆုံးခြေလှမ်းဖြစ်ပါတယ် offerings of flower in candle satisfy in ascetic things and recitation in praise of the Buddhas are conducted to maintain serenity. Offerings of flowers, pankachin, candle, simi kachinoga, satisfying, so genius sibare, whence lutiao ye, aesthetic things, ecstasy a lapago, canza dachin ye, a day pipare, in recitation yosujin, in praise. ဖျားရှိခိုးခြင်းကပေါ့ embrace ရောချီးကျူးတဲ့ of the Buddha မြတ်စွာဘုရားကိုဂုဏ်ပြုခြင်းဖြစ်ပါတယ် and ဂုဏ်ပြုခြင်းကဖြစ်ပါတယ် content ကဖြစ်ပေါ်စေအဲ့လိုဖျားရှိခိုးခြင်းကcontent ရောဖြစ်ပေါ်စေပါတယ် to mental serenity mental serenity ဆိုတော့ mental ကစိတ်နဲ့ပတ်သက်၍ပေါ့ serenity ကငြိမ်ချမ်းမှုတွေကြည်နူးမှုတွေပေါ့
လူတစ်ယောက်ရဲ့စိတ်ကိုဘုရားရှိခိုးလိုက်ခြင်းအဖြစ်ငြိမ်းချမ်းမှုတွေကြည်နူးမှုတွေကိုပေးစွမ်းနိုင်တယ်ပေါ့ဗျာ all these means to in which is to realize the truth the Buddha taught all these are means ဒါတွေအားလုံးက means ဆိုလိုပါတယ်ရည်ရွယ်ပါတယ်ပေါ့ and to the ends ends ကနောက်ဆုံးပေါ့ဗျာဒီမှာဆိုတော့ဗုဒ္ဓဘာသာတွေရဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေရဲ့မျှော်မှန်းချက်ပေါ့မျှော်မှန်းချက်ပေါ့မျှော်မှန်းချက်အဆုံးကိုရည်ရွယ်ပါတယ် which is to realize အဲ့ in ကိုပြန်ညွှန်းလာတာပေါ့ဗျာ in ကဘာလဲဆိုတော့ is which is to realize နားလည်ဖို့ရန် the truth အမှန် the truth ကအမှန်တရားပေါ့ the Buddha thought ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားသင်ကြားပြသခဲ့တဲ့အမှန်တရားကိုနားလည်ခြင်းဖြစ်ပါတယ် if you ask a Buddhist why he does his devotion at the Hoxha shrine or goes to the pagoda with offerings his answer will be just I do this to gain marriage and finally to attain the goal neighborness if you ask သင်ကတရားရောက်ကိုမေးခဲ့မှဆိုရင် a Buddhist ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တရားရောက်ကိုမေးခဲ့မှဆိုရင် why he does his devotion ဘာကြောင့်ဖျားရှိခိုးတာလဲ at the Hoxha shrine ဖျားရှင်ရှိမှာဖျားရှင်မှာဘာကြောင့်ဖျားရှိခိုးတာလဲလို့မေးရင် or goes to the pagoda offering ဖျားကိုတွားပြီးတော့ဘာလို့ပန်းကဲရမလဲဆိုပြီးတော့တရားရောက်ကိုမေးခဲ့တယ်လို့ဆိုရင် his answer သူရဲ့အဖြေကတော့ will be just ဒီအတိုင်းပဲဖြစ်မှာပါ I do this ဆိုငါဒီလိုလုပ်ရတာဟာ to gain marriage က gain က get ပေါ့ဗျာ get to get marriage ပေါ့ကုသိုလ်ရဖို့လုပ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ် finally နောက်ဆုံးမှာတော့ to attain ရလဲ get ပေါ့ဗျာ attain ဆိုရရှိဖို့ the goal နောက်ဆုံးမျှော်မှန်းချက်ပန်းနိုင်ကိုရရှိဖို့အဲ့မှာgoal ကဘာလဲဆိုတော့နိဗ္ဗာန်ပေါ့ now in a position ပေါ့ဗျာအဲ့လိုရေးထားတယ်နိဗ္ဗာန်ပေါ့သူရဲ့နောက်ဆုံးမျှော်မှန်းချက်ဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုရရှိဖို့ပေါ့ chances are that he may not deign to explain what it mean gaining marriage and what is mean by gaining marriage or attaining neighborness chances are that အဲ့လိုအတွဲလိုက်ပါတာပြန်မယ်ဗျာ chances are that ဆိုဖြစ်ဖို့များတာကတော့ he may not deign ဆို deign ကရည်ရွယ်တာပေါ့ဗျာသူမရည်ရွယ်ဘူး to explain ရှင်းပြဖို့အတွက်သူမရည်ရွယ်ထားပါဘူး what is mean ဘာကိုဆိုလိုလဲ by gaining marriage ကုသိုလ်ရခြင်းဆိုတာဘာကိုဆိုလိုလဲ attaining နိဗ္ဗာန်ရခြင်းဆိုတာကိုဘာကိုဆိုလိုလဲဆိုတာကိုသူရှင်းပြဖို့အတွက်မရည်ရွယ်ပါဘူး now subtitle new subtitle လေးကတော့ karma ကံဤအကျိုးပေါ့ဗျာ the force behind all this the force ဆိုတော့စွမ်းအားပေါ့လှုပ်ဆောင်ချက်ပေါ့ behind all this ကိုလှုပ်လိုက်တဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ရဲ့နောက်ွယ်ကစွမ်းအားတွေပေါ့ဗျာအဲ့ဒါကိုကံဤအကျိုးပေါ့ for those who have been body for 20th century generation after generation such expression are accepted without any need to prove into their real meaning ဒီမှာ for those who ဆို those who ကတော့သူများပေါ့ those who ကိုအဓိပ္ပာယ်ပြန်ရင်တော့သူများ for ဆိုတော့အတွက်has been Buddhist ဗုဒ္ဓဘာသာဝင် have been Buddhist ဆိုဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်ခဲ့တော့သူများအတွက် for 20th century 20ရာစုတွင်မှာဗုဒ္ဓဘာသာဝင်ဖြစ်ခဲ့တဲ့သူများအတွက် generation after generation မျိုးဆက်တွေတစ်ခုပြီးတစ်ခု such expression are accepted အဲ့ဒီစကားတွေကတော့ are accepted ဆိုတော့လက်ခံထားပါတယ် without any need ကမလိုအပ်ပဲလျက် to prove ဆိုတော့ prove ကလက်နဲ့နှိုက်ပြီးတော့ဆင်းတာပေါ့ဗျာ FANBL fanbell လို့လည်းအဓိပ္ပာယ်ပေးလို့ရပါတယ်ဒီမှာတော့မစူးစမ်းပဲနဲ့ပေါ့ into their real meaning ဆိုတော့တကယ်အဓိပ္ပာယ်ကိုမစူးစမ်းပဲနဲ့အကုန်လုံးကကျွန်တော်တို့ကလက်ခံထားကြပါတယ် the more everybody will say is that he does meritorious deeds so that he go round the cycles of rebirth whether on the one's side and feeling into lower life at animal homeless goat or was as image or head and also so that he on the other side may go even higher and with a life perhaps as a soldier or at least and human beings in comfortable circumstances and downwards intelligent to know the teachings of the Buddha. Of course, the final good is cessation of suffering. The most of the
average Buddhist average Buddhist ရောတာမန်ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်ပေါ့ဗျာ will sayပြောကြပါလိမ့်မယ် that he does meritorious deeds ကုသိုလ်အလုပ်ကိုသူကျွန်တော်လူတယောက်ကပြောတယ်ငါကုသိုလ်အလုပ်ကိုလုပ်ခြင်းက so that ဖြစ်စီပါတယ် he can go around the circus or robot တန်တရားမှာတန်တရားလဲဖို့အတွက် without မရှိပဲလေ once of the side on the one side တစ်ဖက်ကလည်းပဲ falling into the lower live animal တလိဆန်ဘဝကို falling into ဆိုတော့မကြရောက်ဖို့ and homeless ghost ဆိုတော့နေရာမရတဲ့တရက်ဖြစ်သွားတော့နေရာမရတဲ့တရက်တွေပေါ့ဗျာ or was ဒီထက်ပိုဆိုးပြီးတော့အခြေအနေမဆိုးပါဘူး as inmates of health inmates ကအထူးတကွနေထိုင်တဲ့သူပေါ့ဗျာဒီမှာကျတော့ inmates of health ဆိုတော့ငရဲမကြဘူးပေါ့ and also so that he on the other side အခြားတစ်ဖက်ကလည်းပဲအပေါ်မှာ on one side လို့ရေးထားပါတယ်ဒီမှာနောက်အခြားတစ်ဖက်ကပေါ့ဒီမှာကျတော့ on the other side အခြားတစ်ဖက်ကလည်းပဲ may go even higher ဘဝတွေမြင့်တက်ဖို့ with the life ဆိုတော့ကိုဘဝတွေကိုမြင့်တင်ဖို့ perhaps ဖြစ်နိုင်ပါတယ် as a celestial ဆိုတော့နတ်ဖြစ်ဖို့ at least အနည်းဆုံးတော့ in a human being လူပြန်ဖြစ်ဖို့ပေါ့ in comfortable တက်တောင့်တက်တာဖြစ်နေ circumstance ဆိုတော့ခြေနေကိုရရှိဖို့ and down with intelligence to know in downs ကထောက်ပံ့ပေးဖို့ကိုထောက်ပံ့ပေးဖို့ပေါ့ဒီမှာတော့ရရှိဖို့လို့ဘာသာများလဲများ with intelligence ဆိုတော့ဉာဏ်ရည်တွေ to know သိဖို့ရန် the teaching of the Buddhas အနည်းဆုံးတော့ကိုကဘုရားရဲ့ဆုံးမတဲ့ဩဝါဒလေးတွေကိုသိတဲ့ဉာဏ်ရည်ဉာဏ်သွေးလေးရရှိဖို့ပေါ့ of course ဟုတ်ပါတယ် the final goal နောက်ဆုံးရည်မှန်းချက်ကတော့ is ဖြစ်ပါတယ် the cessation of suffering ဒုက္ခချုပ်ငြိမ်းခြင်းကိုရရှိဖို့အတွက်ဖြစ်ပါတယ်